oleh Kepala Seksi Kedaruratan dan Logistik, didampingi oleh Asih. Jadi tujuan kami datang ke sini membawa bantuan logistik berupa kebutuhan dasar sebanyak 9 rumah yang sesuai dengan laporan lurah terakhir tadi pagi 9 rumah. Sehingga pada hari ini kami datang membawa bantuan logistik kebutuhan dasar yang waktu kejadian bencana ini pada saat kemarin tanggal 13 Oktober 2025.